Rhyw ac awtistiaeth. Yn y fideo yma fydd yn siarad am rhyw ac awtistiaeth neu AAD. Rhybydd, mae hwn yn pwnc penodol a sensitif gyda cyfeiriadau at ymddygiad rhywiol. Fy enw I yw Selin Hinchliffe a rydw I o Cwmni Addysg Rhyw. Beth yw iechyd rhywiol? Mae sefydliad Iechyd y Byd yn diffinio iechyd rhywiol fel gyflwr o les cyfforol, emosiynol, meddyliol a chymdeithasol mewn perthynas â rhywioldeb, nid absenoldeb clefyd, camweithrediad neu wendid yn unig ydyw. Hyrwyddo iechyd rhywiol yw y broses o alluogi pobl i gynyddu rheolaeth dros eu iechyd rhywiol a dylai fod wedi seilio ar anghenion a gelluoedd pobl. Gallai pobl awtistig neu sydd ag AAD fod ag anghenion wahanol neu profiadau wahanol am rhyw. Gall pob perthynas wynebu problemau, ond gallai pobl awtistig wynebu heriau penodol o amgylch rhyw ac agosatrwydd. Gallai awtistiaid wneud yn anodd cyfathrebu eich dymuniadau ac anghenion rhywiol. Efallai na chaiff addysg rhyw a pherthnasoedd eich cyflwyno mewn ffordd sy'n cyfarfod eich anghenion neu'ch dewisiadau. Efallai y byddwch chi'n cael hi'n anodd darllen ciwiau cymdeithasol a gallai bod pobl eraill yn cymryd ganiataol. Efallai bod gennych chi wahanol trwythwyon o amgylch cyffwrdd a sbarduno eich partner. Rhai awgrymiadau ar gyfer agosatrwydd neu rhyw. Cofiwch y ddylai rhyw fod yn pleserus i pawb sy'n cymryd rhan bob amser. Cymerwch yr amser i ddod i adnabod eich corff eich hun a beth sy'n teimlo'n dda i chi. Siaradwch eich partner am yr hyn rydych yn fwynhau. Os ydych chi'n dechrau teimlo'n bryderus neu wedi gorstimalu, mae bob amser yn iawn cymryd seibiant. Efallai a hoffech chi dechrau'n araf, archwilio rhannau wahanol o'r gyrff eich gilydd a mathau wahanol o gyffwrdd. Mae rhyw bob amser yn fwy bleserus os gallwn dweud neu ddangos i'n partner yr hyn rydym yn mwynhau. Os ydych chi eisoes yn gwybod bod rhai pethau na byddwch chi'n ei mwynhau, gosodwch ffiniau a esbonio o'r dechrau. Mae cyfathrebu yn allweddol. Boed ni'n niwroamrywiol a'i beidio, gall siarad am rhyw ac agosatrwydd teimlo'n anodd weithiau. Bydd cael sgyrsiau agored ymlaen llaw yn gwneud hi'n haws cael y math o rhyw rydych chi'ch ddau eisiau. Dewch o hyd i ffyrdd sy'n weithio i chi eich partner i siarad am sut rydych chi'n ddau yn teimlo. Yn cael rhyw, diogelwch cyffredinol. Gyda pwy ydych chi? Pwy sy'n gwybod ble ydych chi? Beth allwch chi wneud os nad ydych chi'n teimlo'n ddiogel? Cyfathrebwch eich ffiniau am yr hyn rydych chi eisiau ac am yr hyn nad ydych chi eisiau wneud. Wnewch yn siŵr bod eich partner rhywiol yn teimlo'n ddiogel hefyd. Cydsyniad, eich dewis chi ond hefyd dewis y person neu pobl eraill. Sicrhewch bod pob parti'n cysynio'n llawn i popeth rydych chi'n wneud gyda'ch gilydd. Nid yw absenoldeb na yr un pethau ia. Os ydych chi'n poeni am darllen iaith y corff neu giwiau di-eiriau, wnewch yn siŵr bod eich siarad ymlaen llaw am sut rydych chi'n ddau yn ddangos cydsyniad neu wrthod cydsyniad. Ni allai'r cydsynion cyfleithol i cael rhyw pryd mae diod neu gyffuriau yn atal neu dewisiadau, cwsg, fod yn anymwybodol, gorfodaeth neu dwyll. Pleser. Dylai rhyw teimlo'n bleserus. Weithiau mae angen ychydig o gymaint ychwanegol arnom i brofi pleser rhywiol, neu rydym eisiau cymysgu pethau. Mae lwb ar sail ddŵr yn lle gwych i dechrau. Efallai y hoffech chi archwilio defnyddio teganau rhyw ar pen eich hun neu gyda'ch partner. A wyddwch chi bod pobl awtistig yn fwy tebygol o fod â ffetish rhywiol neu kinc? Mae ffetish yn ddymuniad rhywiol cryf am wrthrych penodol neu rhan o'r corff nad yw'n rhan genidol. Fod defnydd y gair wedi ehangu i cynnwys wrthrychau, rhannau'r corff ac ymddygiadau. Diffinir kinc fel ymddygiad sy'n cynnwys arferion, cysyniadau neu ffantasiau rhywiol angkonfensiynol. Mae kinks neu fetishes, hyd yn oed ar gyfer pethau sy'n eu ystyried yn fwy anarferol, yn ddiniwed yn aml ac yn gallu bod yn hwyl ac cyffrous i archwilio. Fel pob amser, mae cyfathrebu dda yn hanfodol a rhaid pawb sy'n cymryd rhan cydsyniau'n llawn. Mae hyn yn golygu gwybod ymlaen llaw beth yn union sy'n ynghlwm a bod ffiniau pawb yn clir. Dylai ychwilio kinks neu fetishes fod yn hwyl, hyd yn oed ar ôl cynllunio a cyfathrebu dda. Os nad yw'n teimlo'n dda, mae hi bob amser iawn stopio. Mae pobl niwroamrywiol neu awtistig yn fwy tebygol o hunaniaethu fel LGBTQ+ neu anrhywiol. Mae ymchwil 2021 gan Brifysgol Caergrawnt
yn awgrymu bod unigolion awtistig yn llai tebygol o hunaniaethu fel heterorhywiol ac yn fwy tebygol o unioniaethu ac amryw o gyfeiriadau rhywiol nag unigolion sydd nad ydynt yn awtistig. Camfu'r ymchwil yn gymharu â'r poblogaeth cyffredinol bod cyfran uwch o unigolion awtistig yn hunaniaethu fel anrhywiol a chranran is yn cymryd rhan mewn gweithgaredd rhywiol. Fodd bynnag, camfu'r ymchwil bod mwyafrif o oedolion awtistig yn cymryd rhan mewn gweithgaredd rhywiol ac yn llai tebygol na'r poblogaeth cyffredinol o hunaniaethu fel heterorhywiol. Yn yr un modd, mae rhywfaint o dystiolaeth yn dod yn amlwg bod dysphoria rhywedd yn fwy cyffredin mewn pobl ac awtistiaeth. Gallai fod yn anoddach dod o hyd i gymorth a wybodaeth gywir o amgylch eich hunaniaeth rhywiol neu rhywedd os ydych chi'n awtistig. Darperir rhai dolenni defnyddiol yn ddiweddarach yn y fideo hwn. Dyma rhai sefydliadau a dolenni defnyddiol. Undeb myfyrwyr. Gall condomau allanol a mewnol, damd, lwb a kitiau profi a phostio STI fod ar gael am ddyn o'r uned myfyrwyr. Gwasanaeth lles myfyrwyr yn darperir cymorth ar draws rhywiol a flynyddu a iechyd meddwl, yn cynnwys gwybodaeth am wasanaethau lleol. Dyma linc at gwasanaethau iechyd rhywiol lleol. Maen nhw'n cyfrinachol, am ddim, gyda mynegiad hawdd, maen nhw'n cyfeillgar a di-farn, maen nhw'n profi a trin STIs, maen nhw'n darparu atal genhedlu a gwasanaethau HIV. Dyma ddolen ar gyfer Iechyd Cyhoeddus Cymru, Iechyd Rhywiol Cymru, maen nhw'n sgrinio STIs gyda profi a phostio, maen nhw'n rhoi condomau yn y post am ddim, a maen nhw gyda gwybodaeth iechyd rhywiol. Mae hwn yn un o cyfres o gyflwyniadau fideo ar berthnasoedd a iechyd rhywiol a gymysiwnwyd yn wreiddiol gan Undeb Bangor. Fe'i dilynwyd a gyflwynwyd gan Cwmni Addysg Rhyw Sex Education Company. Diolch am wrando.